Oma hengke jeng kaisa sawano. Joshua Balia to get no. Omohai news eba keba koktoma khanaka hinke belai kheno bukha dukho nango tamni hinke da pohor tei da bishal song sanjana ni je cancer bemar manjagoi bono chuba chukhlaina hinai first tula stora je treatment roi tongmani amsuk jora bono belai kheno chuba khaborok borong throtoi lukurok bo kwbang mano chubakha tei borong throtoi no lukurok bo bono sinio sanjana hinai bo cancer bemar manjak hinai hingke amsuk first tola jora boro amsuke naioi salno sal horno hor hindia kari amsuksa chubawi phaimani nisini busa haike thuya saya karoi niji sori hamya ongoi tongbo doctor phunukya karoi sanjana ni logi logi tongoi tongmani ase family haike Fiaba tabuk hingke tamangkha borok si ulta majra berjagoi tongso sanjanani buma bufa songbai sanjanani buma bufa poila poila o hingke rangman no furu koisa koisa kapsa video nukjagoi afro gangke da pohor tei da bishal no manai nok ni borok haike tongo rangman no furu fiaba tabuk rangmani joto complete ongoi lak kawi account to rang burung ongoi thangmani yakolok ke borok tabuk hingke da pohor tei da bishal no kunu phano information dia borok je hospital o admission khlai tonika Mumbai o arjagani porjonto nogo tubui phaika kwbangma convince khlaimani yagulo aro gosika phiaba gosimani yagulo borok tei sahaino haike no decision na hawi nogo tubui phaika nogo tubui phaima bo kuno phano saya da pohor tei da bishal no sanani nangmani tamni hingke borok si first tula jora borok ni jare si borok usuk pano banchui tongo bukhukjuk sanjana Fiaba borok tabuk hingke tam ongkha samung langlia kam nanglia rangmani paimani yagulo hingke da pohor tei da bisa belai kheno dukho nangjakha hingke borok no tamo saka sanjanani bini ma norok bokisa khnawi naidi belai kheno mokol mukti kalaikha o borok ni life no nugui Yamo hungke seng tam jani hai dukho nango seng belai khan. Mistake gosi dita. Seng rong rang bosanya rang nong ni update bosanya sanjana na manthon je boisoba mane nathon seng abo kono phira goi nana hane seng tabuk phano kaisa phano social media am hai update dia ko. Hingke boi sato seng sa saka ba nong nengai kono phira goi nana ne back khai nana ne hne seng kono sa saka ba mana kanya ni bukhale borok mana bobo ko ekjon nungku borok ko khara kento new channel ko bang borle tam sa thaile bo sungle jes kono thaibo mare sungle kun ta sa di sing saimia boda sahor batam sa tabuk borok boda sahor saimia tabuk omit samano se seng oro kok tini ekdom dukho nangai mati saseo bahika rang khok japano tangya bong ara thangai ma gonia o 10 lakh khok japano gonia o bono se kok mati sao tei kunu oro modda krai toi kunu issue krai dang ko thai jong le tabu je do isa bokhara ko khana la khana de to phana ku moi dabu khamani bunga bu hingkai bosaya mane bokhorok kam khaya angai sajak tein khatana base do saja talam te khana ma hingkai doam te kyam te satota hingkai bole bar se gosi ang tongo hingkai tai ga se ko tabu khamani bunga bu pha bo to lai bo thai jong khana abu bor tam sa sai abu norong no mane norong nu ko sai mane ken to ara le sule kun phan dai ta te ji he ji ko ang sai ru ta male bunyi rang thang sung da seng norong no seng norong no kono dos ria ko norong no seng kono dos ria tam oro sawa seng norong no sawa da hingka ba tam phungchai no norok khai sajak te ingjak tongka ba seng norong no sawa da hingka ba tabuk sa jora sung ni ji si ru na yo no norong nu kha hingkai Hingke jeng tangmi non tau ni sia. seng norong no sawa da hingka ba bini mama gini semina nai tongo seng kono da saka ba boisi puja kon sin bo khana ko harba disale tini dunia ni borak sono chipiri dong mane na kisa sawi mutale na ni mana ang musum dong mane Hingke tang ko. norok sini dama man seng te bo sara bosor abo khai khaijak phai komen dong asep kono ko da khainai ba boroga jora hamia puro borok norok no khai da nai man ba kabang ma bok kaham hamia komen ba boi khai ble borok present no khai da man ba ta borok no ba sengka tabuk main nengka ni bo sai samano se seng belai ke dukho nango tini tanga ya bo haikai male khaya hamai saka ba kono jaga thainya nora ba sung timi na beka ko shotam sa sa den do abla sung thainya do ko do ko hambai
Aman na ya. Nandra. Basta kosto kay do bibese saya man daw. Men ra kam ko se khaili ya. Thike thi tum stu ani brain sin. abo no belai khe dukho nangjak sengtini bini mama abo haike sama bagai khokjapan ma lekhaya khokjapan ma tangya bong nogo thangai ma khaya ma belai khe dukho nangkha जों साया खुब दं आखे सिरिं सिरिं के जे माने जे गथक माने गथक सितुन होनाय सानजना ना मानथन होनाय जों कुन आपडेट बसानिया बरक न हाइपन सि बरक ताम ताम साव इनके बेलाय खे दुख नांगो तो अब हाइके न्यूज चैनल न सासा हरै जों न कल खायो प्रेसार खायो हिसाब सानो जों दा हिसाब रिनानि तासे कलाय खेबा जों आज बेंगालुरु सि जतो आपडेट दि काबोखा बोसक बोसक जों बरक न याफारका जतो से अपडेट दी गाय फैका तो बसे आम हाइके जोंनो बेबेरै ताम ताम साइ दं ओंखाय दुख नाया देबा बेलाय सिरिं सिरिं के तंखाय बामते सिनि बर आसक माया खाय साया नंया याकं रुवाय सापुं सापुं बासाय बंनि बने बने डॉक्टर ना जे तंखा निजे नखुंसे नायमालि या नेन्द्रा दुख नांप्रा तांगा बनो दुख नांग त आम देखि कोनो कक साव हायदा खक जपन मा गुलिया थांगाय गय sekang bosaka sekang sabo complain khaiba bibu sikhayo sengkono sasa tapro bosaka news channel no sahore borok tam tam khai sengno post rok khairika baira talangai acting khai tang short film khai tang pho sengkono kebono hamya phu phunuka sasaka sabo sahorabo bini mama bibu si sahoro abo haike news channel lok sengno kangma jaga amo haike kuna naikha sengabono kebono seng fu phonuka ba phonogya sini borok khonai no sang phonogya ble sini borok bai borok khonai sang hamjak lai tong ble inga tamni sini borok bai borok aba haikai ing lai kheba Oma heng ke jeng kaisa sawa do. jo so balia ta ke no